Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí uggwá Ruáingga, Ruáingga hísabe añáttu hók asé hísabe yíanolla kiyá Bormaye hondilla zulum goijjé dé mili zuliyaré añára zulumi hái aiccí, añára zani dekí aiccí. Toi gotá haliya tóile neselim tará দিচ্ছেন রোহিঙ্গা নেতারা। বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট তুইও বাংলাদেশ সরকারেরও রাজনৈতিক প্রতিনিধি এবং পশ্চিমা দেশগুলোর সাথে কে কথা বলবে তার জন্য আমাদের সংগঠন দরকার, কারণ যে কোনো একদিন আমাদের বাংলাদেশ থেকে মিয়ানমারে ফেরত যেতে হবে। Repatriation olla hone hotá hoibo. Ukhia ও টেকনাফের ক্যাম্পগুলোতে নতুন পুরাতন মিলিয়ে রোহিঙ্গার সংখ্যা ছাড়িয়েছে 13 লাখ। Tóile neselim tará, Tónkin tará repatriation óibolla buli ar ekka diba hotá hoódde daházar beca beci cúkuriya, alhamdulillah, beci behétor. Ar repatriation loiyaré tolloi honó concern nái. Ar Bormar mazé honó uggwá sorhar nái. Bormar mazé zodi uggwá sorhar zodi responsible zodi tákito buli aré repatriation goitto hara zaito. Añárattú asé dé endilla, hondilla hoilé tóile añára górot zaibar asé dé. Añárar decót añára zaibar asé dé, añárare zodi endilla zodi Interpol zodi na Interpol, Interpol zodi der dóile ehón ar agottú zaiyum bái añára. Hás gorí aré añárar uggwá. Tóile yián ana tuáñrattú gorón accíl hondilla hoilé Bormaye añárare ei óite loi Bormar, tóile de asé military zanda óite loi, NUG óite mili zuli mare dottor mazé añárattú uggwá self defense team hámaká ze zoruri giya hoité. Self defense team ziba gorér íba uddó tóile de asé ki gorí félaiye? Gola félaiye. Tui yíanolla buli aré tuáñra yían ana kucíc goró na, ar giya goró accíl dé, ó Moloi Sódullah sáfe tóile de asé hámaká íba sailé gorí fare dé ekkán ham yíanolla buli aré tuáñra íbare request goró na. Ziba self defense team ot Ataullah sáb asé, íbare tóile de asé nela dibolla, Moloi Sódullah sáfe de hámaká sailé yían fare, kiyá íbattú yían, yían íballa honó ekkán mamela de no yían. Yían íba kiyá, íba iye tóile de asé, duniyar ekka tóile hono halotoré duniyar kanunor honikka no tele de ere, endilla kanun de tele ar. Ek platform ot aiccí de hon hotár ore, añára quick return to safe home. Yián ore de hono joldi fare goríyum. Goríballa zodi hono step no dóri gile, international law r opposite gorí ar añárar border fariyum. Border fari añárar decót, añárar zominot. Dege fare de ere, yián íballa hono hotá de no. Ataullah sábore nelan hoó de yián hono mani de no yián íballa. Añí acá gorí hámaká 25 August or mazé íbare duniyar moddé ciyara dahaibo buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.